Nakadula choliwi tongma jorao achomsa dagarjak tui ongoi rema bai bwri khoroksa kahamke romya ongoi bisingni hoite fataro kwlai phaikha phiaba luckily bini yak bai bo romwi naikha o Nakadulani sorno phiaba bo kisani bagui kwlai kha hingke ar jagao bini bekreng bukur manrwklak khamu tamni hingke tola to kwbangma no machine tongo bo kwlai thangka hingke o Nakadulani saka saka kwlaioi bini bokrok phatinai tei ar jagani kwlai kha hingke kunu dino phano borok banchiya Nakadula to bungsuk jora tuichuk norok bo o kokrokno tui saimanna tei baksa baksa borok hingkhe Nakadula hingke amsung no hamjago tamni hingke kirima to kirio jotono kuchuk saka no phiaba o kiri tui phano ar jaga kwbangma safety tongo hinui kalaio jotono nai bo naithotok kawi bo tongthotok hinui phiaba amo bo borokni swnamjak no safety tong hinui bwsukle borok sure khlaiui safety tongo hinui sawi mannai omo kahai no kwbangma jagao Nakadula chowui kwlai rok bo thwinai tongo baksa khepa bwkhnai rok sotonjagui bwkhnai rok skin bai ako bai kagui thamani bo nugui mankhana baksa baksa nugui mankhana tei baksa baksa nugya phano ongui mankhana a video footages rogo phiaba dinini video hingke khoroksa kaijak porjak chakarajak kahai no 40-45 bosorni kaijak bwrwi Nakadula o kakha phiaba bisingtui amsuk jora tui bo safety riya je aro romya hingkele jesuk phan ke choliwo Nakadula to kahamke romya hingkele kebo no romoi narok manglak tamni hingke amsuk jora tui safety swnamya kho ar par jotono nugui tongo tei a sorogo romoi toninani bagui simise abo hingke omo kahai uansukyawi bo soro rommale romkha Nakadulani phiaba bini yak amsuki kwrak khe romjakya wngma bai bo pheletsa khlaiui bini yak kasleui achomsa dagarjak tui wngma bai Nakadula choliui bo tola phaisingo kwlai bakhlaijak tui wngui phaikha phiaba bo luckily bini a soro romui nama bai aro no kwchawi tongkha haike langka kwchawi tongkha phiaba borok baksa baksa hingke balance narwkmaya kwlai thangkamu phiaba o bwrwi hingkhe ar jagao langka jora kwchawi tongkha 5-10 minute jora video saima bai video naima bai saino mano je o bwrwi sakani cabin ni hoite kwlaio tei o sakani cabin ni tolani part o romjak tui wngui tongkha phiaba anan phana no 100 feet ni sakao hingke no o Nakadula no bwthagri rekha tamni hingke lora chora wngkha hingkai omo hai khlaiui tei bo sakno balance khlai manglak nobar bai ako bai kwlai painai hinui 100 feet sakao no bathagriui rekha tei amo hai kirimasincha jorao khoroksa borok niji jan no uansukya karui bono banchirina hinui Nakadulani ongkhorui o cabin sakao khlaiui bono banchirenani chesta khlaikha tei a melao je borok rok omono tui mokol bai thangnugo a borok rok jotono belai no kirijak bai kha tamni hingke omo haike safety kwrwi kwlai thangmani bagui kebo phano uansukra geje teisa Nakadula kawana hinui jotono kirijagui tongbaikha omo hai mokol bai thang najara nukmani bagui jora tongsani a borok bini jan no uansukya karwi ongkhorya hingkhele o bwrwi tini thwinani nangkhamun phiaba joto jorao amo kahai sokphaiya tamni hingke borok niji jan no bisi hamjago omo hai khlaiui kwchai tongkha hingkele kebo phano no banchirina bagui ongkhorglak phiaba bo hingkhe ongkhorkha bini bagui bo belai kheno salute mario o borok no jesu thaini phano wngthon
Fiaba jotono jani septi nayoi kanani nango sudu tong thok chathok tong khangke simi ungya omo haike kawoi jodi no norok jekono ongoi thangka hangke nogo kwbangma borok rumo buphana singui tongo borok jodi omo hai jorano eba kheba omo hai incident rok no tui khanaka hangke belai kheno bokha dukho nangjaknai abagui nok ni borok no bo kisimisa wansuknani nango. Norok no ta kadi hinmaya kadi phiaba joto jaga no septi nayoi kanani nango. Hingke o video nayoi bahaima tongjak kha joto kisa comment khlai sabai di.